Penyebab umum batuk berdahak adalah karena infeksi oleh virus atau bakteri. Dahak adalah lendir kental yang menempel di bagian belakang tenggorokan. Saat Anda sakit, dahak menjadi lebih terlihat karena fungsinya memerangkap zat asing seperti debu, alergen, dan virus. Ketika saluran pernapasan terinfeksi, misalnya saat sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir, sedangkan batuk bertujuan untuk menghilangkan lendir tersebut. Berikut beberapa obat herbal yang aman dan efektif untuk digunakan di rumah. Sebelumnya jangan lupa like, comment, subscribe agar tidak ketinggalan informasi lainnya. Yang pertama, madu. Menurut para peneliti, madu sangat efektif untuk meredakan batuk. Dilansir dari laman Medical News Today bahwa pada studi tahun 2021 para peneliti melihat bahwa efek menggunakan madu untuk mengobati batuk pada infeksi saluran pernapasan. Hasil penelitian tersebut menunjukkan bahwa madu lebih unggul dari perawatan biasa. Madu dan dextromethorphan sama-sama bekerja untuk menekan batuk, akan tetapi skor madu masih lebih unggul. Cara menggunakannya sangat mudah. Cukup siapkan air hangat, masukkan 2 sendok madu kemudian aduk rata. Minum selagi hangat. Bisa juga campurkan dengan teh herbal. Tanaman herbal yang kedua yaitu jahe. Tanaman rimpang yang satu ini tidak diragukan lagi untuk mengatasi batuk, karena jahe mempunyai antiinflamasi sehingga ampuh mengatasi batuk berdahak. Menurut para peneliti, kandungan geginol dalam jahe mampu membuat saluran pernapasan menjadi lebih lega, sehingga mampu mengurangi batuk dan gejala asma. Caranya juga mudah. Cukup rebus 2 gelas air hingga mendidih, masukkan irisan jahe yang telah dicuci bersih dan gula. Tunggu hingga 5 menit, kemudian angkat. Minum selagi masih hangat, atau bisa juga dengan memasukkan irisan jahe ke dalam teh hangat. Yang ketiga, berkumur dengan air garam. Berkumur dengan air garam dapat mengurangi durasi batuk. Menurut sebuah studi, berkumur dengan air garam efektif membunuh bakteri, mengencerkan lendir, dan mengurangi rasa sakit. Berkumur dengan air garam juga dapat meredakan tenggorokan yang gatal, bersifat seperti antiseptik, sehingga batuk dapat teratasi. Untuk memanfaatkannya sebagai obat batuk, Anda dapat melarutkan 1 sendok teh dengan segelas air hangat. Kemudian, berkumurlah dengan air garam beberapa kali setiap hari sampai batuk mereda. Obat herbal yang keempat untuk meredakan batuk yaitu dengan kencur. Rempah asli Indonesia ini sudah sering digunakan untuk meredakan batuk. Kencur dikenal sebagai obat batuk alami karena dapat membantu mengencerkan lendir, sehingga mempermudah mengeluarkan dahak. Kencur mengandung antioksidan dan senyawa cina mati yang bekerja sebagai agen antitusif atau mampu mengurangi gejala batuk. Nah, berikut tips mengolah kencur untuk mengobati batuk. Yang pertama, dengan cara mengunyah kencur secara langsung. Ketika batuk, cobalah kunyah 1-2 siung hingga halus dan telan sarinya. Rasanya memang sedikit aneh, tetapi cara ini dipercaya ampuh menyembuhkan batuk dengan cepat. Untuk cara yang kedua yaitu, parut 3-5 siung kencur, tambahkan air hangat lalu saring, kemudian minum. Dengan meminum air kencur hangat ini, tenggorokan akan terasa hangat dan saluran pernapasan menjadi lega. Untuk cara yang ketiga, parut 3-5 siung kencur, tambahan 2 sendok makan air hangat lalu saring. Setelah itu tambahkan 1 sendok teh madu murni. Cara ini juga dipercaya ampuh menyembuhkan batuk dengan cepat. Untuk obat herbal yang kelima yaitu dengan menggunakan bawang putih. Kandungan senyawa alicin dalam bawang putih berfungsi membasmi virus dan bakteri di dalam tenggorokan. Bawang putih juga mengandung vitamin C yang memiliki peranan penting dalam sistem kekebalan tubuh. Bawang putih juga bersifat antimikroba sehingga efektif menghentikan iritasi dan infeksi yang menyebabkan dahak berlebih. Cara menggunakannya yaitu dengan cara memanggang 2-3 siung bawang putih, kemudian tumbuk sampai halus dan campur dengan 1 sendok madu murni. Atau bisa juga dengan menambahkan lebih banyak bawang putih pada sup Anda. Nah, itu tadi ulasan tentang bahan herbal yang efektif meredakan batuk. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.